Saya berada di Sarambu, apa sana teh? Sarambu, hah? Cikore. Kita bisa lihat di atas itu. Tempatnya masih sangat alami, cuman kayaknya dari pemerintah setempat perlu adanya perbaikan-perbaikan supaya lebih menarik lagi bagi wisatawan lokal khususnya dan mancanegara pada umumnya. Yes! Toraja Maelo, mantap! Ya. Jam 3 malam kita kok, jadi 2.30 jelas. Tiga.